Os yw aelod cynulliad yn medru'r Gymraeg yna dylse fe neu hi ddefnyddio'r Gymraeg. Does dim unrhyw esgus i beidio gwneud hynny. Mae prosesau mewn lle oddi fe yw'n ein senedd ni yng Nghymru i hynny fedru digwydd. Does dim unrhyw esgus pan fo Siân Gwenllian yn medru defnyddio'r Gymraeg 99% o'r amser ac ar y llaw arall bod Carwyn Jones yn prif weinidog ni dim ond yn defnyddio'r iaith 10% o'r amser. Mae'n hanfodol bod y Gymraeg yn cael ei hybu a'i normaleiddo ac mae'n gyfrifoldeb ar ein aelodau cynulliad ni i wneud hynny.